Les Guilis des terres noires, là c'est 7, glissade dans le monde des boues. Maurice Borel était dans un feuilleton de paille. Il avait traversé l'autre côté du lac et avancé dans ces terres désolées de l'autre côté du tout noir. Tout chanté par ici, des cordes vocales dans tous les sens, des harpes frappées, touchées délicatement, de doigts, si fins, si longs, si nombreux, qu'on eût cru voir travailler le crochet de milliards et de milliards de chenilles ensemble. Maurice Borel glissait à travers ce tunnel de cordes, dans la descente, au travers du rouge, du bordeaux, du noir, dans ce paysage. Il sentait qu'il se rapprochait des petits hommes de 3 pouces de haut. Tout était si vivant ici, si pulsif. Impulsif sans forcément aller de l'avant. Et c'est ce qui était étrange en ce monde. Un cœur qui bat fort, très très fort, mais qui n'explose pas, qui frappe 3 fois, 4 fois, avec puissance et désir, mais qui ne s'expose pas. Il glissait le long du tunnel. Les étoiles parsemées d'ardonnées tout autour de ses petits yeux dans le noir. Des étoiles telles que celles qu'on se figure dans le paysage du plafond des enfants, avec 5 branches bien droites, polygones justement dessinées. Il continuait d'entendre chanter le bruit des cordes vocales des cigales de ces délicieuses chenilles qui travaillaient ensemble. Rien n'arrêtait Maurice Borel dans sa descente. Une belle et jouissante glissade. Oh! Elle découvrait ce paysage merveilleux. Et il en oubliait son avant, le pauvre Maurice Borel. Méfiance, gaillard que vous êtes, vous pourriez vous perdre. Ha! Glissait. Tantôt par ici les cymbales d'une coiffeuse qui coiffait les cheveux d'on ne sait qui. Qui donc était-ce cet énergumène? Qui? Le maléfiant cancrera ou un bijou d'une épouse cervelée? Ce qui était sûr, c'est qu'il n'avait pas toute sa tête. La glissade continuait au travers des spasmes et masmes de couleurs, des couches gommeuses qui pouvaient s'appuyer et s'enfoncer. Mais le toboggan filé, nous n'avions le temps d'y rester, poser nos doigts appuyés dessus, un escalator un peu rapide. Plus il descendait, plus ça faisait l'impression non pas de descendre sous terre ou en bas, mais au contraire, plus en haut, c'était aussi, et les choses s'éclairaient presque des bruits d'oiseaux iots. Maurice Borel pouvait entendre au loin des rires. Lointain, était-ce des rires ou des bruits d'oiseaux, si proches, si semblables, si complémentaires, si affaisés ensemble allant tout bien?
Elle pouvait même en apercevoir les grisailles des formes. Et même les formes ne pouvaient le faire distinguer s'il s'agissait d'humains, d'animaux ou encore d'autres choses. Des tam-tams partout, figurés, pom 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 pom, ceci au travers des bruits des chenilles, des rires, et des couleurs bleu, bordeaux, clair et la rouge. Ouh, Maurice Borel sentait comme une espèce de spasme de cette couche de gouache colorée lui traverser l'anus, passer par devant ses intestins, foncer en avant presque lui faire un dôme sur le bande de bedon. Bounce, bounce, boum, cela retombait retentissait, boum. Il en oubliait presque les couleurs des besoins de ses fesses nues et creuses. Ah, c'était incroyable! Maurice Borel était en joie, excité presque, ce qui n'était pas de son fait. Gaillard et fort qu'il était, mais excité rarement, toujours sûr de lui. Et mieux là il l'était, le Maurice Borel, comme il l'avait rarement été. Et il balançait les bras devant de lui, souhaitait presque à cracher les étoiles des cerceaux des anneaux bleus, obscurs du devant et du dessus, et du derrière et du dessous. Il essayait de lancer ses bras, mais le toboggan glissait, il avançait, le mouvement de l'avant et de l'après, il était après, toujours après, il glissait. Le Maurice Borel, il glissait. Ainsi s'esclaffa dans une cavalcade de lacs bleus, noirs, rouge, bordeaux, défoncés qu'il était tombé, pouf, une cavalcade, tête la première dans l'eau de la guimauve, pouf, pouvant à peine respirer, mais en fait si, on respirait très bien. Étrange, étrange. Et son regard au sein de cette nappe d'eau de gouache, obscure et colorée, au-dedans de celle-ci, que ses yeux tu pouvais y voir, et dans ses bruits doux et sourds et fous, et il vit prier, recroqueviller contre lui-même, le petit homme de 3 pouces de l'eau, qui était là, au fond du lac, et qui semblait bouder.